Okay, selamat pagi semua. Selamat datai ngagai gempuru online kitai ke pagi tu. Um, jadi aku deka ngiring kitai dalam puji sembah. Sebelum nya aram kitai besampi dulu. Tuhan Allah Taala Apai kami di syurga, terima kasih laban nuan ngempuru kami pagi tu Apai. Dengar kami dani meri kami seput ti baru Tuhan, taja kami sembiang online Apai, tang kami percaya nya nadai nyadika penanggul kena kami begempuru lalu datai ngagai nuan Tuhan. Lalu tu meh puji enggau sembah kami lagi Apai awakka iya bemeru ngagai nuan Tuhan lalu nerima iya Apai. Terima kasih Tuhan, puji meh nama nuan dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami dah besampi. Amen. Okay, lagu keterubah kitai dalam kita nyembah Sang Raja. Aram kita nyembah Raja. Aram kita muji nama-Nya. Nya di tengah dunia, Nya ti pemadu bekuasa. Yesus, Yesus, Yesus nama-Nya. Sekali lagi, Aram kita nyembah Raja. Aram kita muji nama-Nya. Nya di tengah dunia, Nya ti pemadu bekuasa. Yesus, Yesus, Yesus nama-Nya. Nyanyi Hosana, nyanyi Hosana, nyanyi Hosana, mulia nama-Nya. Nyanyi Hosana, maju Hosana, maju Hosana, mulia nama-Nya. Sekali lagi. Aram kita nyambut Raja. Aram kita puji nama-Nya. Nya ti pemadu mulia, Nya ti pemadu bekuasa. Yesus, Yesus, Yesus nama-Nya. Nyanyi Hosana, nyanyi Hosana, nyanyi Hosana, mulia nama-Nya. Hosana, maju Hosana, maju Hosana, mulia nama-Nya. Maju Hosana, mulia nama-Nya. Maju Hosana, mulia nama-Nya. Okey, lagu kedua kita angkatkan nama Yesus. Sedia? Angkat kangau ke nama Yesus. Mantap kangau ke kuasa Ya. Kita ngasuh kita gemetar Gagah semua setia Engkau kuasa nama-Nya. Sekali lagi. Angkat kangau ke nama Yesus. Mantap kangau ke kuasa Ya. Kita ngasuh kita bergetar Gagah semua dunia Tetap kuasa. Sayang kitai nya sitan begendang Gaya semua ti puyang Enggau kuasa nama iya Nama Yesus Tiang tumun ti kuat Nama Yesus Kota batu ti tegap Nama Yesus Galak ke semua musuh Nama Yesus Di atas semuanya Nama Yesus Di atas semuanya Nama Yesus Di atas semuanya. Okay, itu kitai pulai enggau lagu sembah kitai. Tema lagu utama pintu Noisy Groups. Ku tama pintu nanti kudu Enggau chara anak domba. Ku tama enggau mati tuchi. Kau nyembah mati bekuasa. Ku tama pintu mati kudu Enggau darah anak domba. Ku tama enggau ati tuchi. Ka nyembah mati bekuasa. Tunggal nya ba nuan. Ku nyembah nuan. Bukan nyembah nuan. Ku sembah nuan. Laban nuan ti kudus. Kudus Tuhan laban nuan ti kudus. Kudus Tuhan laban nuan ti kudus. Kudus Tuhan. Biar kemuliaan-Mu turun memenuhi bait suci-Ku, curahkanlah Roh Kudus-Mu memenuhi hatiku. Ya Tuhan, ku rindukan hadirat-Mu memenuhi hatiku. Rohmu sujud menyembah-Mu. Ya Tuhan, ku rindukan hadirat. Tuhan Allah Taala kami di serega, tu meh pinta kami Apai ba hari minggu tu. Kami minta kuasa Roh Kudus nang ngenuh kami Tuhan, tauka kuasa Roh Kudus dunya Tuhan ti ngajar kami Apai ba hari minggu tu Tuhan Apai. Laban kami deka Tuhan, deka ninga ke jaku nuan Tuhan lalu nyembah nuan enggau sepenuh ati Apai. Nya alai Tuhan, tulung kami Tuhan awak kami ulih nguasa dalam ati rakyat Apai. Dalam lagu tu lalu dalam belajar tu nuan Tuhan. Berserta kami Apai dalam setiap iku rumah kami Tuhan. Lalu kami besampi Apai awak kuasa pemetang lalu ngachau hadirat nuan dalam kami Tuhan. Terima kasih Apai. Terpuji meh nama nuan dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami dah besampi. Amen. Selamat pagi ngagai bala kitai ke datai baka ke pagi tu, ke gempuru pagi tu. Ku meri puji ngagai Tuhan ka pemanah Tuhan dalam pengidup kitai. Nyadi sebedau aku neruska pengawa kitai pagi tu, sebedau ke nerus ngagai jaku ajar, aku mai kitai besampi dulu. Nyerahka pengawa kitai ngagai Tuhan pagi tu. Apai kami di serega, Nuan Allah Taala ti bekuasa, Nuan Allah Taala ti pemadu tinggi, Nuan Allah Taala ti disembah kami Tuhan, kami beri puji terima kasih ngagai Nuan pagi tu ka pemanah Nuan Tuhan, laban Nuan enda serang bisi enggau kami belama. Nya alai Apai di serega, pagi tu kami nyerahka gempuru kami ngagai jari Nuan ti bekuasa, awak Tuhan, Nuan ti enggau kami, Roh Kudus Nuan ti ngiring kami pagi tu Tuhan, ari mula sampai pengabis iya pengawa kami lagi Tuhan. Kami nyerah ka jaku Nuan, kami nyerah ka semua utai Tuhan, termasuk aku empu, Jesus, ti ka mai jaku ajar Nuan pagi tu, aku nyerahka pengidup peribadi aku ngagai Nuan Tuhan. Awak Nuan merekatka aku Tuhan pagi tu, ulih mai berita manah Nuan ti datai ari ati Nuan Tuhan ngagai kami semua pagi tu. Terima kasih Apai di serega, puji ke nama Nuan, dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Amin. Pagi tu, aku ka mai kitai meda jaku Tuhan ba John, John 13, Ayat 1 ngagai 17. Beketu ku bacha teks tu. Sebedau Gawai Paska berengkah, Jesus nemu maya endang udah datai alai iya deka ninggalka dunya tu, lalu mupuk ngagai Apai. Iya endang seruran rinduka nembiak iya ke di dunya tu, lalu iya rinduka sida datai ke ujung. Sebedau sida makai lemai, Sitan enda udah nepu ke dalam ati Judas anak Iskariot runding ti deka nyual Jesus. Jesus nemu Apai udah meri semua kuasa ngagai iya. Iya mega nemu diri endang datai ari Allah Taala lalu deka pulai ngagai Allah Taala. Iya angkat ari mija, muka serayung iya, lalu nanchangka kain mandi ba punggung iya. Udah nya iya nuang ai ke dalam bisin, lalu belabuh masu kaki sida murid, lalu ngendas kaki sida ngena kain mandi ti udah ditanchangka iya ba punggung iya. Iya datai ngagai Simon Peter. Peter lalu bejaku ngagai iya, Tuhan, kati nuan deka masu kaki aku? Jesus lalu bejaku ngagai iya, Diatu nuan enda nemu utai ti deka dikereja aku. Tang ila baru nuan nemu. Peter lalu bejaku ngagai iya, Nuan enda tau sekali-kali masu kaki aku. Jesus lalu nyaut iya, Enti aku enda masu nuan, nuan nadai ungkup ba aku. Simon Peter lalu bejaku, Tuhan ti pia, anang semina masu kaki aku, masu meh jari enggau pala aku. Ku Jesus bejaku ngagai iya, Orang ke udah mandi, enda ibuh masu diri, kelimpah ari masu kaki iya. Lalu kita tu tuchi, tang ukai semua kita tuchi. Laban iya nemu sapa ke deka nyual iya. Nya kebuah iya nyebut, Ukai semua kita tuchi. Lebuh iya udah masu kaki sida, lalu udah ngerasukka serayung iya baru, lalu pulai baru ngagai endur iya ba mija nya. Iya lalu bejaku ngagai sida, Kati kita nemu utai ti udah dikereja Aku ngagai kita? Kita ngumbai Aku Pengajar enggau Tuhan. Endang amat, Aku endang amat Pengajar enggau Tuhan. Nya alai enti Aku tu Tuhan enggau Pengajar kita, udah masu kaki kita, kita patut mega masu kaki pangan diri. Laban Aku udah meri kita siti teladan, ngambika kita mega ngereja utai ti udah dikereja Aku ngagai kita. Endang bendar Aku madah ngagai kita, ulun nadai kala besai agi ari tuan sida, lalu orang ti dikirumka nadai kala besai agi ari orang ti ngirumka sida. Enti kita nemu utai tu, kita bulih berekat enti kita ngereja sida. Ditu munyi ku jaku Tuhan ti dibacha kitai pagi tu, Ajar Tuhan Jesus masu kaki bala murid iya. Ba ayat 15, ditu nyebut laban aku udah meri kita siti teladan, ku Tuhan Jesus, ngambika kita mega ngereja utai ti udah dikereja aku ngagai kita. Ditu Jesus mandangka teladan ngagai bala murid iya, enggau iya agi masu kaki sida iya. Dalam Bup Kudus, mayuh teladan diberi Jesus ngagai kitai. Tang, ke pagi tu, aku deka bekunsika enggau kitai semua sekeda ari nya. Sebedau Gawai Paska berengkah, Jesus tu nemu iya nya iya endang udah datai alai iya deka ninggalka dunya tu. Iya nya ka pulai ngagai Apai iya di serega din. Nyadi sebedau iya ninggalka bala murid iya, iya deka ninggalka jaku ajar ngagai sida. Jesus masu kaki bala murid iya. Jesus teladan taja iya Tuhan, tang iya ngemaruhka diri. Masu kaki tu utai ti pengawa ti pemadu iya baka hina deh dikereja orang, lebih agi baka Tuhan tu, Jesus tu Tuhan. Peter alit ati lebuh iya meda pengajar iya masu kaki bala murid iya. Iya nya pengawa ti dikereja orang ke nyadi ulun. Nya ti dikereja Tuhan Jesus maya tu. Dalam konteks Jesus, lebih tinggi ari murid iya, nya alai sida mesti sedia ngemaruh diri baka ti udah dikereja iya. Jesus iya tunduk ngagai Allah Taala. Baka nya mega kitai, kitai ka tunduk ngagai Tuhan Jesus. Enti Tuhan Jesus tu iya Tuhan, ti datai ngagai dunya tu ngena gamal mensia, iya sedia mela enggau chara baka tu, kitai ti nitihka Tuhan Jesus, kitai ti nitihka iya nya, kitai mesti sedia deka nyadi ulun. Mela nengah mayuh macham chara ti meri mulia ngagai Tuhan. Jesus tu ngajar sida murid iya, iya nya ngajar sida baka ni ngemaruhka diri. Enti ka nyadi ketuai, nuan mesti nyadi ulun. Nya teladan ti diberi Tuhan Jesus. Nya alai pagi tu, Iya nya jaku ajar aku ngagai kitai nya topik ti dibai aku bedasarka jaku Tuhan ba ayat 15 iya nya teladan ari Jesus. Teladan ari Jesus. Jesus ti mela murid iya enggau iya ti masu kaki sida nya siti teladan ti ditunjukka iya ngagai murid iya. Iya ngajar murid iya baka ni sida ka ngemaruh diri empu. Jesus ukai masu kaki sida awakka sida manah begulai enggau pangan diri aja. Jesus bisi tuju ti jauh lebih besai. Iya deka ngerembaika misi iya ba dunya tu. Sepengudah iya ninggalka dunya tu. Laban sida murid iya deka terejun ke dunya. Reti nya, bala murid iya ila deka mela Allah Taala. Sida deka mela pangan diri, deka mela semua orang. Ke nya mega ngagai sapa berita pasal penyelamat deka dibai. Sida iya deka ngerembaika pengawa ti udah dikereja Tuhan Jesus ba dunya tu. Nya meh kebuah iya nyikap sida nya kebuah sida ngajar sida iya. Laban enti kitai ti bela nadai ngembuan ati ti baruh, kitai pedis amat deka ngereja pengawa tu. Nya utai ti udah kereja Tuhan Jesus. Kitai meda pengidup Tuhan Jesus lebuh iya ba dunya tu, iya begulai enggau mayuh macham. Ragam mensia. Ukai seorang ke manah aja ke enggau Tuhan Jesus begulai. Iya begulai enggau orang ke jai, iya begulai enggau orang orang ti pemabuk, iya begulai enggau orang ti ulah ti enda manah. Nyadi enti kitai nadai ngembuan ati ti baruh, bekeni kitai deka mela, bekeni kitai deka memenangka jiwa orang ti baka tu. Nya alai nya ajar Tuhan Jesus, teladan ti diberi iya ngagai bala murid iya, iya ngawakka sida iya, iya masuk kaki sida, ngasuh sida meda, ngajar sida meda. Nya bekeni sida deka ngemaruhka diri empu. Laban lebuh sida iya bejalai mela ila sida deka betemu enggau mayuh macham ragam mensia. Orang ke jai, orang ti enda menyana, laban ka Jesus empu iya amat amat nekanka tentang bala Bup Kudus nya, iya balat ibuh ka bala anak patu balu, iya balat ibuh ka indu ti balu. Nama kebuah? Laban orang tu selalu enda dikibuhka orang. Orang tu ti orang ti dikumbai kitai lemi. Nya alai iya numpuka utai tu ngagai orang ti baka tu. Ngambika kitai ti mela Tuhan, kitai sebaka Tuhan Jesus, kitai merening orang ti begunaka tulung kitai, kitai nyaup orang. Ti mayuh pengurang dalam semua utai. Kitai ngembuan ati ti sinu, bisi penyiru, bisi pengasih ngagai orang bukai. Nya tadi teladan keterubah iya nya mela enggau baruh ati. Nyadi teladan kedua ti diberi Tuhan Jesus ngagai kitai iya nya merita ke Injil. Injil tu kuasa Allah Taala kena nyelamatka genap iku orang ti arap. Dalam Bup Kudus, kitai meda Jesus enggau bala murid iya bejalai ngagai semua negeri, genturung pendiau, dalam balai gempuru, nusui Berita Manah pasal Perintah Allah Taala. Lalu mega sida ngerai orang ari semua macham pemedis enggau penyakit. Tu bisi ba Matthew semilan ayat 35 lalu pia mega Matthew empat ayat 23. Jesus ngajar, nginjil enggau nyuman. Merita ke Injil tu nya utai ti balat beguna ba Tuhan Jesus lalu nya meh kebuah iya datai ngagai dunya tu. Laban iya ka nusui berita manah pasal Perintah Allah Taala. Injil mesti ditusui ngambika orang ti ninga tau arapka Jesus nya Juruselamat ti udah disemaya Allah Taala, Anak Allah Taala, lalu bulih pengidup ulih pengarap sida ka Iya. Nya meh kebuah Injil enda tau enda diberitaka kitai. Enda semesti nya kitai bejalai taja sida Jesus kelia sida iya bejalai kaki laban nadai kerita, nadai jalai raya baka kitai kemaya hari tu. Sida iya bejalai ngagai menua pesisir ba nengeri mai berita manah pasal Perintah Allah Taala. Kitai ke diatu kitai mayuh kemudahan. Teknologi kitai canggih. Kitai enda semesti baka ke diatu bisi penyakit covid 19. Kitai ditagang orang bejalai keluar rumah ngagai rumah orang bukai. Tang kitai mayuh chara baka ni kitai ka meritaka Injil. Kitai ulih ngena nama utai ti kemisi kitai. Teknologi diatu, kitai ulih ngena WhatsApp, kitai ulih ngena Facebook, kitai ulih ngena mayuh chara lain. Nyadi nadai disekat baka ni chara kitai ka meritaka Injil diatu. Kitai mega ukai semina meritaka Injil tu ngagai orang ke jauh. Orang ke jauh ari kitai, kitai ulih meritaka Injil ngagai diri sebilik, ngagai orang ke paling semak, orang ke sepiak kitai, menyadi kitai, kaban belayan kitai, pangan kitai, iya ti bedau nemu Tuhan, iya ke bedau nerima Tuhan Jesus nyadi Juruselamat sida iya. Laban ti kitai enda meritaka Injil, baka ni orang deka nemu pasal Tuhan Jesus? Baka kitai suba. Sebedau orang nginjil kitai, kitai pun enda ngelala sapa Jesus nya. Taja pun kitai ninga orang nyebut nama iya, tang kitai enda nemu sapa iya sebenar, enda nemu nama penguna iya dalam pengidup kitai. Udah kitai nemu, udah kitai orang mai injil ngagai kitai madahka kitai sapa Jesus nya nyadi Juruselamat kitai. Dia kitai muka ati kitai ngagai Injil. Baka nya meh orang ke agi idup dalam pemetang ditu sida iya begunaka Injil datai ngagai sida. Nya alai awakka kitai neladan nama utai ke udah dikereja Tuhan Jesus, pengawa ke udah kereja Iya enggau bala murid Iya, iya nya meritaka Injil. Enda milih dini endur, enda ngira baka ni pun kitai mesti meritaka Injil laban tu Perintah Tuhan ngagai kitai. Ba tu utai teladan ti dibai Tuhan Jesus ngagai kitai. Nya alai kitai diatu kitai nyambung pengawa Iya, kitai tu tadi neladan nama utai ti udah dikereja Tuhan Jesus suba lebuh Iya agi ba dunya tu. Nyadi ketiga iya nya besampi. Jesus endang ngemeran amatka pengawa ti besampi. Iya kadang iya begulai enggau murid iya, kadang iya kediri. Besampi tu ngangau ka Allah Taala. Ti kitai macha ba Masmur 91 ayat 15 ngagai 16. Nya ba Masmur 91, 15 beketu ka iya, Lebuh sida ngangauka Aku, Aku deka nyaut sida. Lebuh sida kena laban penusah, Aku deka enggau sida. Aku deka ngelepaska sida lalu masa sida. Aku deka ngupah sida ngena umur ti panjai, Aku deka ngelepaska sida. Ha. Tu ngangau ke Allah Taala. Nya guna iya sampi. Lebuh kitai ngangauka Tuhan, Tuhan nyaut kitai. Tuhan madah, Lebuh kita ngangau, Aku nyaut kita pia. Lebuh kita kena ba penusah, Aku deka enggau sida. Nya kitai ngangau ke Allah Taala. Nya nya Jesus tu meri teladan ngagai kitai. Kadang Jesus besampi semalam-malam besampi ngangau ke Allah Taala. Iya bekaul enggau Allah Taala. Kadang iya besampi ba tempat orang mayuh. Ba bala orang mayuh, baka ke iya meri 5000 iku orang makai, dia iya meri sampi terima kasih. Dia kitai belajar ari Tuhan Jesus bekeni kitai nemu besampi terima kasih ngagai Tuhan ke pemanah Tuhan enggau kitai. Jesus mega ngasuh sida murid iya besampi. Iya madah, Besampi kita ke enggai ke kena laban penguji, ba Luke 22 ayat 40. Sebedau iya agi ditangkap, lebuh bala murid iya enggau iya, iya ngasuh sida besampi enggai ke kena laban penguji. Baka nya mega kitai. Kitai mesti ngelatih diri besampi. Laban sampi tu besai amat kuasa iya. Enggai ka kena laban penguji ku iya. Penguji tu endang mayuh ngelingi kitai. Nya meh kebuah kitai enda tau enda besampi ngambika kitai tu tadi lebuh utai datai ngagai kitai, kitai bisi pengering. Lebuh utai ti penguji datai ngagai kitai, Kitai bisi pengering ari Tuhan. Laban besampi tu kitai ngangauka Allah Taala munyi ke ke ba Masmur 91, 15 enggau 16 tadi. Allah Taala ninga kitai, Allah Taala nyaut kitai. Lebuh Jesus mega ba Luke 22 ayat 42 ba kebun Getsemani, Jesus besampi mega. Lebuh iya ngasai bisi takut ba iya, iya besampi. Lebuh iya besampi, Tuhan ngeringka iya. Nyadai lebuh kitai ngasai pengirau, ngasai penakut, ngasai ka diri empu tu tadi takut lah tauka bisi pengirau ba semua utai dalam pengidup kitai. Kitai mega sampi ngangauka Tuhan. Lalu Tuhan deka nyaut kitai. Tuhan deka nyaup kitai ba semua utai. Lalu Tuhan ba Luke 21 ayat 36, Iya madah, Besampi belama. Bejaga, berari, besampi belama, minta diri kering, rari ari utai ti deka nyadi, lalu bediri di mua Anak Mensia pia. Ditu iya besampi besampi belama. Lapa Tuhan nekanka tentang besampi tu beguna amat? Besampi belama reti nya kitai enda berenti besampi. Ukai reti nya kitai tu mulut kitai tu kutak-kutak enda badu besampi. Ukai nya reti besampi belama. Besampi belama reti nya dalam ati nuan nang seruran besampi dalam ati nuan. Bekaul enggau Tuhan, besampi ngagai Tuhan belama. Nya ba ati kitai. Anang berenti, ku Tuhan. Basampi belama. Kenapa beguna tu ba kitai? Laban Tuhan nemu Sitan tu endang bisi dini-dini endur, endang bisi sebarang maya. Penguji tu datai sebarang maya. Nya mah kebuah iya enda ngasuh kitai ilap. Iya ngasuh ati kitai endang seruan nya bisi kontak enggau Tuhan dalam ati kitai. Seruan ngangauka Tuhan, seruan besampi enggau Tuhan belama. Nya alai poin kitai ke nombor empat nya teladan ke diberi Tuhan Jesus ngagai kitai iya nya ngasi. Ba Pilipi 2 ayat 8, ditu nyebut, Iya ngemaruhka diri lalu ngasi nyentukka mati, indah mati ba kayu rekang. Ketu betapa ngasi iya Tuhan Jesus. Tuhan Jesus sanggup nanggung malu, sanggup napi pemerinsa diregang ketegal nanggung dosa mensia. Taja pun iya bisi ngasai takut ke utai ti deka nyadi, iya tetap neguhka komitmen iya ngagai Allah Taala iya nya mati ba kayu regang nanggung dosa dunya tu. Jesus ngasika Allah Taala. Iya ngasika Apai iya ti di serega. Iya patuh ngagai Apai iya. Lalu ketegal iya ti ngasi tu tadi, nyadi dalam Tuhan nya ti ngejungka kitai ke diatu nya bisi pengidup. Laban ti Jesus enda ngasi, nama utai ti nyadi ba kitai? Sapa ke mati ke dosa kitai? Tang iya ngasi. Taja pun iya nadai dosa, nadai penyalah, iya sanggup mati merinsa tegal dosa kitai. Iya ngasika Apai iya. Iya ngasika Allah Taala. Kitai mega patut bekenyau. Kitai patut ngasika Tuhan dalam setiap sukut pengidup kitai. Iya nya idup dalam pemendar belalau betenggau ka jaku Allah Taala. Semina enggau chara nya aja kitai ulih ngerinduka Allah Taala enggau kitai ti ngasi. Allah Taala rindu orang ti ngasika Iya. Kitai neladan nama utai ti udah kereja Tuhan Jesus. Tuhan Jesus ngasika Iya. Kitai patut ngasika anak Iya ti udah dikirum Iya ngagai kitai. Iya udah manahka chunto madu iya manah. Utai ti kereja Tuhan Jesus tu utai ti madu luar biasa. Anak Allah Taala tunduk ngagai Apai Iya ngereja utai ti pemadu iya. Pedis, merinsa, diregang ketegal dosa mensia. Iya sanggup ngereja tu laban Iya ngasih. Nya alai kitai ti anak Tuhan, kitai ti nitihka Jesus Kristus, kitai patut nitihka teladan Tuhan Jesus. Inya ke ngasika Tuhan dalam siap sudut pengidup kitai, enda milihka nama sekalipun. Ngambika pengidup kitai ulih ngerinduka Tuhan, ngambi pengidup kitai ulih ngerinduka Allah Taala. Laban ati ti ngasi nya ati ti ngerinduka Tuhan. Enti kitai ngasika jaku Allah Taala, kitai enda labuh dalam dosa. Nyalaka kitai meruan nyadi anak Tuhan ti patuh, ti ngasika Tuhan belama. Nyadi kelima, teladan ti dipadahka, ti ditunjuk, ti diberi Tuhan Jesus ngagai kitai iya nya nyadika penampak. Jesus nya penampak dunya. Ba John 8:12, Iya madah, Aku tu penampak dunya. Barang sapa nitihka Aku, enda bejalai dalam pemetang tang deka ngembuan penampak ti meri pengidup. Jesus empu nya penampak. Lebuh penampak nya manchar ka dalam pengidup kitai ti petang, kitai ulih meda diri empu orang ti bedosa, ti begunaka Juruselamat. Baka ni kitai ulih nyadika penampak dunya? Enti kitai idup ke Kristus, kitai deka mancharka penampak. Madahka Kristus ti bisi dalam kitai ngagai orang bukai. Kitai enda ulih mancharka penampak enti kitai nutup mulut kitai lebuh maya kitai ti patut bejaku. Reti nya, lebuh kitai meda nemu pemendar, lebuh kitai meda utai ke betul, nadai salah kitai bejaku. Nadai salah kitai negur enti utai nya salah. Enti orang ti kelala kitai, pangan kitai, begulai enggau kitai, menyadi kitai enti iya ngereja utai ke salah, nadai salah kitai negur iya. Anang nutup mulut kitai lebuh maya kitai patut ngemetulka pengidup orang bukai. Kitai bejaku, kitai ngerara iya enggau pengerindu, kitai negur negur orang tu enggau pengerindu enggau pengasih Tuhan ke bisi dalam kitai. Lalu kedua nya, kitai enda ulih mancharka penampak. Enti kitai nitihka pengawa ti dikereja dunya tu, dikereja orang bukai. Orang ngereja pengawa ti chunto iya orang mabuk, orang semua kitai nitih ga. Orang enchuri merumpak kitai nitih ga. Orang ngereja pengawa ti jai kitai nitih ga. Enti kitai ngereja pengawa ti kitai nitihka pengawa ti pengawa ti kereja dunya tu, kitai sigi enda ulih mancharka penampak. Laban utai tu utai ti salah. Kitai anak Tuhan, kitai udah nemu Tuhan, kitai udah nemu pemendar, kitai enda nitihka jalai ti salah ti dikereja dunya tu. Awakka penampak kitai seruan manchar. Awakka Kristus seruan manchar dalam pengidup kitai ngagai pengidup orang bukai ti ulih dipeda orang bukai. Nyadi ke nombor tiga, kitai enda ulih mancharka penampak enti kitai ngenggaika penampak nya. Reti nya kitai ngenggaika utai ti badas, kedai ngenggaika utai ti manah. Kitai ngenggaika Jesus. Kitai ngenggaika pemendar. Enti kitai ngenggaika semua utai manah tu dalam pengidup kitai, nadai utai manah tau nyadi ba pengidup kitai. Utai ke pansut dalam pengidup kitai nya utai ke enda manah magang. Nyadi tu enda ulih mancharka penampak dalam pengidup kitai ke nyadi nembiak Tuhan. Nyadi keempat nya, kitai pernah ulih mancharka penampak enti kitai ngelakka dosa ngelamun penampak kitai. Reti nya, kitai ngereja utai ke salah. Kitai ngereja dosa. Baka orang ke bedau nemu Tuhan. Kitai nemu nya salah tang kitai ngereja nya. Kitai ngaku diri nembiak Tuhan tang kitai ngereja utai ti dikereja orang. Ti bedau ngelala Tuhan. Dia penyalah ke ti kereja kitai, dosa ti kereja kitai nya ngelamun penampak kitai. Orang nadai meda utai ke manah agi ba kitai. Orang nya meda utai ke jai. Perangai kitai jai, ulah kitai jai. Iya nadai ulih mancharka penampak nya ba pengidup kitai ti nembiak Tuhan. Taja pun kitai nemu Tuhan, tang perangai kitai nya ukai perangai ti manah kena tau mai teladan nadai penampak ba kitai. Nyadi ke nombor lima, kitai nulih mancharka penampak enti kitai enggai kiruh utai ti diguna orang bukai. Reti nya. Kitai nadai penyinu, kitai nadai pengiru, kitai nadai pengasih, kitai enda ulih mandang, nadai mandangka semua utai tu ngagai orang bukai. Bayak ke nya orang ke besemak kitai, bayak ke orang ke begulai enggau kitai, bayak ke orang ti ditemu kitai, orang ke suntuk, orang ke tusah, orang ke bisi masalah dalam pengidup, kitai nadai penyinu mimit, kitai nadai peduli. Nadai nadai kiruh sida. Dah kitai madah beri anak Tuhan. Enti kitai amat anak Tuhan, ni penampak ti bisi ba nuan? Ni Jesus Kristus ti bisi ba pengidup nuan? Nama kebuah iya nadai diayanka nuan? Nya alai tu beguna bendar bagi kitai ti anak Tuhan. Kitai mesti ka ibuh, kitai mesti ka kiruh ka orang bukai. Orang ti begunaka tulung, orang ti begunaka saup kitai, orang ti kurang benasip ari kitai, saup sida iya. Ayanka pengerindu nuan, ayanka pengasih nuan ngagai sida iya. Ai ambi orang meda Jesus bisi dalam nuan. Ambi orang amat-amat meda Tuhan Jesus nya bisi ba nuan, laban nembiak Tuhan tu nyadi penampak. Nya alai ayan ke meh penampak nya, awak orang meda penampak nya, awak orang meda Jesus ti bisi ba nuan. Nadai dia ke nombor enam iya nya ngampun. Ba Kolosi tiga ayat 13 nyebut munyi tu, Sabar enggau pangan diri, lalu ampun pangan diri enti kita bisi enda nyamai ati ngagai pangan diri, baka Tuhan ti udah ngampun kita, baka nya mega kita ngampun pangan diri. Lalu ba Matthew 6:14, Laban enti kita ngampun orang ti salah enggau kita, Apai kita ti di serega deka mega ngampun penyalah kita. Tang enti kita enggai ngampun orang ke salah enggau kita, Apai kita pen enggai mega ngampun penyalah kita. Nyadi ngampun tu beguna amat bagi kitai orang Kristian. Ngampun tu siti teladan Jesus. Jesus dulu udah ngampun kitai. Laban ti enda ngampun kitai, baka ni kitai ka lepas ari dosa kitai? Kitai deka mengkang dalam dosa kitai. Jesus ngampun kitai enggau iya mati ba kayu lengkang, lalu darah iya nuchi kitai. Jesus ngampun penyalah kitai. Nya alai beguna amat kitai ngembuan sikap tauka teladan ari Tuhan kitai nya Jesus empu. Kitai anak Tuhan sepatut iya ngembuan ati ti ngampun. Ngampun pangan diri, ngampun orang bukai bayak ke mit penyalah nya bayak ke besai tang tu ajar Tuhan ngagai kitai. Tuhan Jesus nadai enggau kitai agi. Tang lebuh iya agi ba dunya iya ngajar kitai. Bebaik enggau pangan diri, anang ngingatka penyalah pangan diri, begulai badas enggau pangan diri, enti salah, ngampun pangan diri. Dia orang nemu kitai amat anak Tuhan. Enti kitai bedengki, enti kitai bedendam, enti kitai enggai ngampun orang, Tuhan madah, Allah Taala enggai ngampun kitai. Enti Allah Taala enggai ngampun kitai, nama nyadi kitai? Reti nya kitai mengkang dalam dosa kitai. Nya alai Tuhan chukup adil. Iya ka kitai manah enggau pangan diri. Sapa enggai ngampun sapa? Tuhan enggai ngampun iya. Tuhan enggai ka meda kitai bebaik ba pangan diri. Tuhan ka meda kitai begulai manah ba pangan diri, penuh enggau pengasih, penuh enggau pengerindu baka ke udah ditunjukka Tuhan Jesus ngagai kitai. Tuhan Jesus nadai dosa. Tang Iya tanggung semua dosa kitai ulih pengasih enggau pengerindu Iya. Iya ngampun kitai taja kitai orang bedosa. Sapa agi kitai ti kitai ngampun pangan diri? Sapa meh kitai ba mua Tuhan? Nya alai awakka kitai nitihka teladan ti udah digaga Tuhan Jesus, ti udah diberi Iya ngagai kitai, ti patut disambung kitai, ti patut dititihka kitai ti nyadi pengikut Kristus. Kitai ke nitihka Kristus mesti neladan nama utai ti digaga Kristus. Nya alai kena ku ngujungka ajar aku pagi tu, awakka teladan ti diberi Tuhan Jesus ngagai kitai diterapka dalam pengidup peribadi kitai, dalam ruang bilik kitai, lalu pia mega dini-dini endur kitai diau enda milih begulai enggau sapa. Awakka semua teladan nya bisi dalam kitai ti ngayanka kitai amat amat nembiak Tuhan, amat amat pengikut Kristus. Jesus nya teladan ti pemadu manah dalam setiap sukut pengidup kitai, kelebih agi iya ti besangkut paut enggau pelayanan. Nama utai ti dikereja kitai tiap hari, anggap nya siti pelayanan. Enda milih mit tauka besai, kereja enggau pengerindu, awakka dalam semua utai, nama Tuhan Jesus ditinggika, dikemesaika, dimuliaka. Nya alai meri puji, meri mulia ngagai nama Tuhan Jesus. Awakka semua kitai diberkat pagi tu. Awak kitai nitihka teladan Tuhan kitai, Tuhan Jesus Kristus. Taja ku Iya nadai agi enggau kitai, tang jaku Iya enggau kitai, pesan Iya enggau kitai, diasuh Iya nitihka kitai ti nembiak Tuhan. Nya alai aku mai kitai besampi nutup gempuru kitai pagi tu. Apai di serega, terima kasih Tuhan ke jaku nuan pagi tu udah dinga kami jaku ajar nuan Tuhan. Jaku nuan ngagai bala murid nuan suba lalu kenyap mega ngagai murid nuan ti diatu. Awak Tuhan setiap nembiak Nuan, kami ngasi, kami nangi Tuhan, awak kami seruan nerap ka ajar Nuan dalam pengidup kami, awak ka kami seruan neladan pengawa Nuan ti badas Tuhan, ti asuh Nuan titih ka kami. Awak ka setiap utai ti gaga kami Tuhan. Awakka pengidup kami ulih meri mulia ngagai Nuan. Kami meri puji ngagai Nuan, kami meri terima kasih Tuhan ke pemanah Nuan dalam pengidup kami, Tuhan Jesus, awak dalam pengidup kami sehari-sehari Tuhan kami sentiasa ngeninggika nama Nuan, ngemesaika nama Nuan. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Jesus kami dalam sampi. Amin. Barakatan lalu ngintu 是他的脸光照你，也赐恩给你。 Datai rumah ke sama dalam mari senang. Okay, shalom baru. Kitai dah datai ba pengujung hari minggu kitai. Awakka semua bala diberkati. Nyadi sebedau kitai ngabis gempuru tu pulai makai, kitai besampi dulu. Kitai besampi, ku Miriam. Tuhan Allah Taala Apai kami di syurga, terima kasih atas segalanya Apai. Kami pechaya Nuan bisi mantu kami dalam menjayakan gempuru hari Minggu online tu Tuhan. Lalu awakka Nuan terus nyampur tangan Apai laban kami bepanggai enggau Nuan dalam segala genap pengawa kereja kami Apai. Lalu awakka kami terus diberkati enggau jaku Nuan tadi Tuhan. Awakka nya selalu seruran ngiring kami dalam pengidup Apai. Lalu kami besampi awakka hari Minggu tu Tuhan ulih diteruska pengawa kami sereta ke hari Minggu-minggu ila Apai. Terima kasih Tuhan, terpuji meh nama Nuan. Dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen.